Karjulong ateng ke Rahul Gandhi aphan ta chetongdunlo. Lasi India Alliance along kedodun ahut netum mathalo. Lata Karbi Anglong arat keduk kesung aphan chinibom. Athe non abatai jongsi Modi haidetlo le pulote, Prime Minister mandetlo pulote, Constitution kelarji pu ahut, la Constitution kelarlo pulote Sixth Schedule ta pavedet ta pachahailo. Lason isi dangerous isi a-move do ahut, ila India Alliance along kevang kemesenlo pusi Congress party pen, Karbi Anglong Congress pen ta mathalo. Lasi mathalo jongsi India Alliance along chingvailo J I Kathar aphan ticket pidet pute Congress pen kroi. Kroikre alam ave. Ba ASDC atum ta laso India Alliance along nangdodunkok pen chingvai pute kroi. India Alliance along kedodun aphan ta kabor-i ahut isi theklonglo. Seta aphi abang kopilo, J I Kathar abang ke aphi theklong me kali. J I Kathar aphan abang chechinilo, lake Karbi apart, Karbi atum angbong si dochot, Karbi kali atum ke dodunde. Apo J I Kathar aphan ticket pidetlo le putangte, labang ke Congress atum support sita Karbi kali atum an abang ke BJP aphan pi-et po, ta J I Kathar aphan dokde. Athe J I Kathar kepon alam asi Karbi atum dia si dolong chot ni, Karbi kali atum ke che asu si pulo, latum ke angton si avarsai pilongle. Laso alam soibok apo, labang ke avarsai lake Karbi kali atum ke pipedetpo, pulotangte J I Kathar pen BJP a-party along si chedanlo le pute, BJP abang ke walk over damji, haidetpo. Laso matha pen masi non abang ke Congress aphan ticket pidunlo, ta khai Joyram Engleng pini Congress ticket man longlo. Lason apor ahut J I Kathar a-party jongsi khei si kethe, Sixth Schedule nangpangtang nangpo lang ningjever. Seta BJP la haibomlo te Sixth Schedule power, Karbi Anglong Council a-power ke Himanta Biswa Sarma nangthi-etlo pu lang. Chini ma chinine ma. Online salary kipi mang SIU abang pen chenglok pen nang ana power hedi nong pon-etlo. Laso la J I Kathar chini ma chinine. Lasi la khangdun un-e. Lasi BJP aphansi perem nangji, BJP si pini number one enemy pulotangte, ladak J I Kathar thurhi lasi Congress support nangpo, ta non abang lason kalidet. Lasi APHLC aphan ta kedoubt athai do, kahongde athai do. Monit atum lasi rat atum chethandet ti, lake BJP a-B team le, BJP abang athak si ching tem chole. Athe nonke mane abang jongsi kachi-olo kedunlo te BJP si kedundun ke. Apo lake BJP a-B team pusi non abang ke kipulo. ASDC atum ta similar lo, ASDC atum abang ta jongsi pini belaso theklong, mate Rahul Gandhi non autonomous state nangji pu ningje-etlo mate. Rahul Gandhi autonomous state ningje piji pu. Aphrang ke bang ho ke ne chinine pulo. Sincere, honest, simple lo monit Rahul Gandhi. Halaso ne langle lang pro chine, pro chine pulo, ta aphi porhilo chinidet pen aphi ke kipu ko ke sposto pen ningjelo, Karbi Anglong arat atum autonomous atum jongsi power vanglo pute, Congress si power vanglo pute, autonomous state ke nangpipo. Non ke sposto ningjedet. Non mane inut national leader doma. BJP a-leader mane national leader doma. Netum power vang autonomous state nangpidetpo pu kechak lamchak kechak hai abang doma. Ave, majok ta ave, only Congress. Lasi, Karbi Hemprek nangji pu atum an, Karbi Anglong a-Congress, mane Congress a-candidate aphan, mama Hemprek aphan ninghang don. Congress along chitudunsi, ene Joyram Engleng aphan ke-ongdung vote pen kipi aphansi kadokave chesik cherang dolo, pen ko netum confident, netum hai lapen mohet ta ne ningjelo, bang khei alam Assamese pen ta ningjelo. Tuliram Ronghang ladak si Karbi Anglong vangsi autonomous state nangji pu alam ningje chot. 15 August ho, 26 January ho, nani meeting ho, Hemprek alam ningje. Seta ladak, Prime Minister Narendra Modi kevang ahut, autonomous state alam ningje hai ma? Autonomous state alam Narendra Modi aphan pu hailo ma? Amit Shah ladak kevang ahut Amit Shah aphan pu hai ma? Amit Shah akehai, Prime Minister akehai, nang, itum aphan autonomous state nangpine pu ningje hai ma? Ningje haihe kente. Ningje haihe kente. Lasi non abang ke latum rong rong kevang autonomous state alam ningje, haidet autonomous state ke lake rong ro kijui rat aphan kachongthui alam si mandet. Arnisi tu, ene Himanta Biswa Sarma kipu ke. Alang dati itum ke lang si therak chinso. Himanta abang ke bang chongthuidet ason Tuliram aphan. Autonomous state issue ke juidet ason. Lason sitame ata serious ave. Laso alam nangtum ningdoma ma. Dak kipu ke autonomous state alam pilo ningje pu ke pilo kipu. Tuliram Ronghang do autonomous state bisari ase nohoi. Coba. Himanta ko Biswa Sarma kopilo keningje. Autonomous state alam hala mangle. kethak dun di. Press si karju ta. Laso lahei alam itum theklong lo. Lasi alam dopik lang pini bagi ako kaprek netum program do, lasi pini aning tong na. Ben atum short question karju di to karju ta chok. Ongdung arat atum pulo, Congress a party atum sitame ningkan 15 kachari tang dolo. Laso angbong pen sitame alanglitum tame hemprek hang thekthedet, ma hanghedet pusi pulo, vanvedet pusi pulo. Tangte non ongdung arat atum pulo, alanglitum le non hai thu sitame kedamtang asong thakthak si hemprek van thekthelo pusi pulo, si laso alam klar nangli pisi puji. Alam klar ta aso atomo dopo. District kelong, komatsi district nangkipi. Kehang atum tang dolo, nangkipi Jawaharlal Nehru. District Council malo nangkipi, Pandit Jawaharlal Nehru, komatlo Congress, aso, ne Congress Prime Minister. Lapen ada 244A article mo Karbi atum ta autonomous state arnisi palong nang. Laso provision bipi nangji pu, 244A article malo nangkipi. Scrap ta pabidat ta un hai, aso Indira Gandhi nihang pute. Meghalaya soran state pi alo ke. Nangtum dodunde lapo, 244 ke bibidat pu ta un hai. Sita 244A article, a provision Indira Gandhi si nangkipi. Indira Gandhi komatlo, Congress Prime Minister. Pen ako laso pendet pen aphi, ako langdunnon. ASDC atum abo pen dolo, dak nijok jak ASDC andolon keklem aso hol. MOU chetoklo. Laso MOU ke-implement ke, komatlo pa-implement pi abang ke, Narasimha Rao sorkar. Halaso ke Narasimha Rao ke matlo, lake, ne, Congress sorkar lo, Congress Prime Minister lo Narasimha Rao sorkar ne ke. Constitution ta implement pi. Jongsi Congress sorkar kalitang de constitution implement ji ma laso implement ke. Implement ne. Majok asorkar tame, ko majok party tame, Karbi Anglong arat aphan kanghon ave so. Jontu Rongpi aso MP inutvet. Isi constitution amendment detji le pungte simple majority nangji, majority nangji. 273 MP nangji. Jontu Rongpi inutvet. 272 kona MP lo. Congress atum si kerap si constitution amendment lo. Pen constitution kona la, MOU kona power the ma the the ma ke nangtum ta before MOU account ane constitution langlo. After MOU constitution langlo. Ladak nangtum theklongpo amendment lo. Tangte non latum ajak kono ke pulang dolo. Laso question arju nangji. Ante BJP a party atum noya isi apa power vanlo ma? Vanve. Akaprek a party atum vanlo ma? Vanve. Non ladak Karbi Anglong kopi ma kelong, a district pen chelo, a district council pen chelo, autonomous council, 244A article. Lahei an tame angton pen, MOU kechun sitame. La-an ta angton pen ta Congress sorkar si kepachun aga. BJP atum ke, anja jongsi Karbi Anglong Council aphan, cha Karbi Anglong arat aphan aning hang, cha aning kachinghon do pusonte. UPDS atum MoS ke ningkan 10 tangte ke pachun aphan. Pachun erang ko ke. Ibo pachun chede. Pen ko alangtum song throk ke nele atum pen chenglo. Latum song throk atum asong pen. Heri ko asong pen kachingki. Agreement kedo. MoS 2 pulo. Laso MoS 2 ke implement ana ko ke. Implement ma. Implement me ke. Lasi Karbi Anglong ke ajat longji longle ta Congress sorkar ahut aveji. Laso theklongsi ne ta aphrang ASDC do, non Congress kedun na kar a reason ta lahenlo. Pen ako aphrang ke, ene, a leader Rahul Gandhi ningje thipthe. Karbi Anglong ke ako kadokave ningje kadokave post lo ke di, ne 244 article chinine. Chinine ne. Chinine purhi long elang. Alam ahok lo, pachu bai be, halaso ne chinine lang ke, chinine lang, ne agom ave, agom avelo, chinine lang pulo, sita aphi abang ke lang porhilo, chinidet aphi kipu kopilo, lasi kita ta a question. Alang porhidet chinidet aphi ke, lake mo netum si power hote autonomous state ke 244 ke na implement pipo. Lake Congress a leaders ke ningjelo, Rahul Gandhi jana, kaprek Rahul Gandhi si ningjelo. Laso akliping nangtum ta longji ke, nangtum ta, nangtum collect ta. Nangtum langnon, pini komatne national leader, main leader, Congress party leader ke Rahul Gandhi ningjelo, BJP atum inut bak 244 implement ji pu ningje kur hai bang doma. Ave kende. Lasi Karbi Anglong arat atum kekroi a-question masi ave BJP aphan. BJP ma vote kipi nangji pu. A-logic masi ave. Mo pen ne thanlo ke. Dak Karbi Anglong arat an keduk kerak arat pen ke la Sanglingpho pensi kechongthui. Sanglingpho pen la Orunodoi pen la-ansi nangtum nangkai chepajang noi pu. To arju tha nangtum charju na. Sanglingpho chiklo jon cho. Chuche ke di Lingpho ke. Pen ko la pharo krehini pen ko-an ke krehini detpo. Lasi keduk det a-family atum inut pen Sanglingpho ta choklo. Nangtum ke. Nangkai si ta choklo. Ladak ke pachingthurong lo nangtum ke. Laso a-certificate kipilo, NOC kipilo, jongsi BJP aphan vote pilo tangte. Tangte non aphong nanglitum haidet pulo tangte, Hemprek abang van ikvekpo ma? Neli confident. Confident. Dak ta itum haidetlo. Ha Delhi ta haidetlo. India Alliance si dokoklo le pulote Rahul Gandhi simple, lake alang honest do, honest amonit, lasi ne theklong abang ke lo, alang ke sincerity do, honesty do, apot alang ke komatsi pini a-leader, jaha ne Manipur pen ha Mumbai an, Karnataka, Chennai, Tamil Nadu pen ha ane akeng pen damsi rat a-problem, keduk kesung a-problem kachini abang kabu-i abang do mati. Rahul Gandhi klemdun kente. Lasi Karbi Anglong a-problem ta solve-ji pulo, alang solve-ji, ne confident. Lasi dak ke-ongdung arat jongsi vote pipet, matha chikir lapen BJP along ta che-obup, lapu ta, ya che-obup man ke-ongdung apot ta, anso si pahai thu putangte, lake ning arong chot, ning arong chot lo, lapen 244A ke chunji. Lapen Congress si, Congress asorkar si pichunji, lake ne confident. Haidet pen ningkan ko-an aphi si long-ikji, palong? Labang ke nelitum, hai ba sorkar paseng nang. Sorkar sengdet pen lo tangte, ningkan isi aphi ta, ningkan hini aphi ta, labang ke sorkar paseng si nang. Choro lo.